Hola, ¿cómo estamos YouTube? Soy Rasta Rapping My Ghetto. Vengo a hacerles un bike check en español de la Cult CC01 2012. Y pues es un bike check rápido. Espero que les guste. Ok, empezamos con el manubrio. El manubrio es de 8 por 28. Le puse puños mutante, una marca aquí mexicana. Los Cult no me gustaron tanto. El stem es Cult. La horquilla Cult igual. Cult, ahí lo ven. La masa delantera supongo, deduzco que también debe ser Cult. El rim es nada más una sola pared, o sea, no es doble pared. La llanta es Kenda. ¿Qué? Es Kenda. De 20 por 2.10, llanta delantera. Pasamos al cuadro. Pues es Cult. Es 20.75. 20.75. Trae un seat post combo Cult. Y el seat clamp Cult. Aquí trae el nombre, aquí Cult grabado. Las palancas deduzco también son Cult. Odyssey Twisted Pedals. El sprocket es de 28 dientes. La caja es Smith, para que no la caja es Smith. La cadena es Cult. La cadena es Cult, ¿verdad? Y el rim trasero pues es lo mismo que el de adelante, o sea, no cambia nada, o sea, igual la llanta es Kenda 20 por 2.10. Y pues el rim nomás, al driver es de 9 dientes, bueno, ¿verdad? Y aquí les tengo lo que es el hub zone. Espero que les haya gustado. Nos vemos.